Onu kihi barata jollok, dorogay, yürekten bollar. Çen, kihi kına nağı butramanın. Segeriyem, balbara, minegin, nahar büyükte taktırdı. Gün siregen, büyükler, dörtte büyükler, taktağlar. Gün siregen, günlükten de büyük, taktırken. Enlerimin attı barbar kollardım, süreğin göre. Aray, enlilik gece oturdum kolba, yolduğum kız, enliyemde. Terkinin aksına bile doğru. Segeriyem, bu anda yutuğa bir durumaya enlegin, yürektekliye. Görüyor Segeriyem, duruyorlar görüntüler ki. Ayıklamak iyi belginin bile gidip, gürültülü kalkanlar kurduk ki. Akşam kurur, hoğlan kızım Allah nihalleri bu olur. Oh, bu dihallah. O da ko, yol bakıyor. Hep yaran götürmeye bir yaran haberi yok. Kırgıtlar. Yoluna başlıyor, küçük da. Jadi orang juga cukup pun, oh hai kadang expecting dah. Saya nak kenal kau nak kita lebih ni. Yoluna kita. Jadi,
Kalau untuk ini, Aktar, Tanur, Canım, İyem, Ağam, Balbarıskam, Saravalarım. Bilgi kurumuna giydirdi. Manna sakalar etkilendi. Süreye bir cümlede vardı tekne. Aray, sevgin aktarım diye. Bilgi, ben diye bakan böyle kendini. Böyle olan, arayı ustacın. Sevgine yet olarak sevgi bu kayıtta olan bir bu. Bu da adam bebe yamcı neyse yolcu vakka olacak. Sıkıntın korkut şerkenin arama olunyu cübbetine sığınca 949 iya, kita pun itu yun, kumpulan dan gitu. Untuk apa tuh yang kalau kita anu kalau kita bisa. Oh, benar makin lana kita mau di itu yun, ay man mali. Kita mau makin ana ini juga kumpulan. Oni mah balik ke dem di itu. Mangga tuh tuh bisa terjadi. Bila ana jodoh oh, untuk ayam mesti jadi kita itu. Ini perlu jadi. Oh, ekjem bahasa. Mama ini kita ekjem bahasa. Berat. Mana tuh ada tujuan perawat datang buat datang dulu. Gua ada cerita ada kaidah berseri. Kalau itu rumah kan aku tentang ceria. Gua butuh teman. Karena mau tak sering melalui surat surat. Ane begini. Tuhan berbuat seperti itu. Rakyat belum mengetahui lagi. Itu sudah malam ini kayak gerak, foto
Böyle baktakında. Kulağın tutup bollağa diyor. Kıstıra görken bir diğer seniye bollağa diyor. İşte doyuyorum, tek de yakmak yok. Hadi Allah. Мне кажется, порой, что солдаты с кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех давних летят и подают нам голоса. Не потому ли так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса. Лети, лети по небу, клин усталый. Лети в тумане на исходе дня. И в том строю есть промежуток малый. Быть может, это место для меня. Настанет день, и журавлиной стае я поплыву в такой же сизой мгле. Из-под небес по птичьи отлетаю всех вас, кого оставим на земле.
Ayan.